Tuńǵısh muhabbatım, júregim jarası, kózleriń esimde, óshti izleriń, seni umıtıwdıń bar ma sharası? Eske túse berer kózleriń seniń, oylarǵa taldırıp, qıynaysań bunsha ayralıq azabında, umıtqım keledi. Ilajım qansha, umıttırmas kózleriń seniń, oy. Áwelem bar, bárshege assalawma áleykum. Ustazımız DJ Miran, yaǵnıy Miraddin Abdullaev aǵamızdıń jańa konkursınıń qatnasıwshılarınıń barlıǵına áwmetler tilep qalamız. Álbette, bul konkursqa biz shákirtler qatnasa almaymız. Sonlıqtan bárshe ıqlasbentlerine jáne de ustazımızǵa áwmetler tilep qalamız. Jáne de alyonmedia.com saytınıń aǵzalarınıń barlıǵına jalınlı sálem.